Ministériu Edukasaun sei halo kooperasaun barak, liuliu ho nasaun sira iha rejiaun Aziátiku. Kuandu Timor-Leste adere ona ba membru plenu Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN, ne'ebé ofisialmente sei akontese iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post hafoin reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira, loron 22 fulan Outubru tinan ne'e. Governante ne'e orgullu ho Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Hanesan orgullu boot ida ba Ministériu Edukasaun ho Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, tanba iha oportunidade atu halo kooperasaun barak liután ho nasaun sira iha rejiaun Aziátiku, iha área edukasaun, formasaun no estudu kooperativu sira. Edukasaun ba ami, ami sei kontente porque iha oportunidade atu halo kooperasaun barak liután ho nasaun sira iha rejiaun ne'e, liuliu iha área edukasaun, iha área formasaun, iha estudus komparativu, i buat barak tebetebes ita bele aprende ba malu husi nasaun sira iha ASEAN, maibé Ministériu Edukasaun, mezmu ke seidauk tama ASEAN, Ministériu Edukasaun mós tama iha organizasaun dos Ministérius Edukasaun iha Sudeste Aziátiku ne'e, entaun ita iha ona benefísiu barak mak ita hetan i ita mós selu kuota. La'ós de'it halo kooperasaun, maibé atu aprende mós esperiénsia husi nasaun sira iha Aziátiku iha área oioin. Portantu, antes ne'e, maske Timor-Leste seidauk tama ba membru ASEAN, maibé Ministériu Edukasaun tama ona ba iha organizasaun Ministériu Edukasaun Aziátiku, no Timor-Leste mós hetan ona benefísiu barak husi ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.